Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah pake onora beggún aram raikké buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah pake more aram raikké. Ekkán hóbor Bangladecor rajdhani Dhaka Tribunal torfóttun ekkán hóbororé share gorí diyé de yíano zana. Mozlum Rohingyar mutallek hotá hoódde hondilla hoilé, Rohingya ókkol nizor wotonot kiyólla zaibolla sar, Bormar modde kiyólla zaibolla sar, hoina kessú dhaidor ókkole sual foida gorédde yíano zana. Ze zaga niki mara dóra Bormar hókumote homadde héndilla nái. Bangladecor hókumote mozlum Rohingya ókkolore beca beci gorí sahara der, wafadari gorí nizor foranore basaibálla Bangladecot sahara loide mozlum Rohingya ókkolore Bangladecor hókumote tarare zaga zobin ókkol diya ki. Ar Rohingya ókkolore nizor wotonot wafes dibálla buli, cánti gorí dibálla buli Bangladecor hókumote ham gorí zadde yíano zana. Ar ziín niki Rohingya ókkol Bormattún Bangladecot aiccí de hítarare Bangladecor hókumote zaga diyé de yíanor uore. Lekin Bormar hókumote Rakhine Piyinor modde aijjó foijjonto maramari, mozlum Rohingya ókkolore cleaning, ethnic cleaning gorát asé de yíano zana giyé. Ki Rohingyare duniyar loi, Bangladec loi, ende sóiyi babe duniyar loi na, mozlum Rohingyare cántir sáte, aramor sáte Borma dibo hoódde yíanor uore. Lekin Bormar hókumote aijjó foijjonto Rohingya ókkolore mara dóra gorát asé. Ar kessú ekkán Reuteror hóbor, endilla duniyar cánti babe ham gorí de endilla apuesi ókkolore, September macor modde mozlum Rohingya zonore mari Bormar hókumote eki hóboror modde diyé de yíanor uore. Mozlum Rohingya 10 zonore September macor modde mariyóna Bormar hókumote eki hóboror modde gañra diyé de yíanor uore. Ami yíanttú cúru óna ar mabla yíanoré hóboror modde furafuri goríyóna zana giyé de yíano buza. Furafuri gofa loi gofa cákki loiyóna aiccé de yíano zana giyé. Bormar hókumote mozlum Rohingya 10 zonore September macor modde mari dóriyóna endilla Amnesty International duniyar ziín niki cánti babe ham gorí de héndilla dhaidor ókkole, 10 zonore maijjé de yíanoré furafuri todonto goijjé de yíano zana. Bormar zobinor modde duniyar muúntu yían ekkán sai giyé goi. Ki Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkolor hálotore saibálla ar zaga yíanor modde saibálla buli barabari ar yíanor modde zonor modde kúlla hálla gorí zonor modde beca beci muckilot asé ar zaga héndilla kúlla hálla gorí saibálla zaga foijjonto, rasta foijjonto nái. Ar ze zaga niki beca beci manúic ókkol mari féla zai niki genocide, ethnic cleaning ókkol Bormar hókumote gorédde yíanoré endilla foto wagera duniya gora cíçi giyé goi. Ar Rakhine Piyinor modde hóbor gua zani ókkolor foóñsanor modde Bormar hókumotor ena endilla hóbor gua ókkol zaiyóna soónor modde beca beci muckilot asé, endilla soónor modde nái buli hoiyóna kessú duniyar báfa sinta gorí de Amnesty International hóbor mutalek zana. Ze zaga niki Rohingyar hálot saibálla ar Bormar hálotore Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkolore zulum gorí de inore saibálla buli héndilla foijjonto rasta nái buli hoiyóna kessú dhaidor torfóttu hotá hoiyé de yíano buza. Duniyar modde yían ekkán beca beci dhoror hotá. Ehón ei mabla ódde inore saáre bon goríbálla ar nodi godi gile Bormar hókumotere lasot modde ebbe muckilotot badi fara foribo hoiyóna duniyar Amnesty Internationalor hóbor mutalek zana za. Bormar hókumote mozlum Rohingyare mara dóra hára sira gorédde decóttu niyala dite yíanor uore mabla inore noóile sógua saá bon gora foribo, noóile Bormar hókumotere ebbe las akérir modde ebbe muckilotot fela di fara foribo hoiyóna kessú duniyar dhaidor ókkolottún hotá hoiyé de yíano zana. Kessú hóbor hotá hoó zar hás gorí endilla Bormar sáidottú hás gorí sóiyi babe hoitó sailé Bormar zimmadar State Councillor Aung San Suu Kyi re hás gorí duniyar history modde hotá hoiyé de héçe hondilla hoilé ibar Bormar decóitta ókkole Bormar Buddhist decóitta ókkolore mozlum Rohingya ókkolor gór duar zali di félaiye. Ar héndilla Rohingya maiyafuain ókkolore ottasar gora giyé. Iín ze bekkúne ódde endilla ar uggwá Rohingya mozlum uggwá minority re decóttu mari dóriyo nela di félaiye. Ar Rohingya ókkol beca beci muckilot asé de yíanoré Bormar leader State Councillor Aung San Suu Kyi re duniyar dhaidor ókkole history modde hotá hoiyé de yíano zana giyé. Tor decór hókumote tor thaimor modde mozlum Rohingya ókkolor gór duar ókkol mari dóri ende zali di félaiye. Ar decóttu maiyafuaindór rape goijjé, ar decóttu endilla tarareyó decóttu yó bair goijjé de yíanoré duniyar dhaidor ókkole yó híbare hotá hoódde yíano buza. Ehónor hálot óiye de mabla hín Rohingya ókkolor mablare endilla ehón ódde mabla inore endilla decóttar cúlueng gorédde hínoré, tare onsar Rohingya ókkolor ethnic cleaning goijjé de hínoré endilla duniyar muúntu nozaibálla ar duniyar muúntu nodekíbálla buliyóna ei Bormar military ye endilla hóbor gua zani ókkolor cúwa hóbor ókkol adde cómot foóñsa de hítarare Bormar hókumote military ókkole bon gorí rakón nanot ar híanoré beca beci zoruri na. Hotá hoiyé de yíano zana giyé. Duniyar Bormar bútore cúfa hóbor ókkol, zene ki Rohingya ókkolore zulum goré de ín duniyar muúntu supply goré de. Ar Borma hókumote endilla hóbor gún zana de hítarare bon gorí rakón, yíano beca beci zoruri. Duniyar modde honó ekkán hóbor yían duniyar modde supply no fán, zene ki Rohingya ókkolore nizamot mari féla fare fán gorí yían. Duniyar muúntu endilla hóbor ín zana de hínore soli rakón beca beci zoruri buli hoiyé. Endilla Bormar bútottu hotá hoiyé de yíano zana giyé. Rohingya ókkolore mari dóri decóttu nela di féler. Ar Rohingya ókkolore endilla zulum goré de hínore duniyar muúntu supply dar de hínore bon goríbolla military ókkole bon gorí raikké de yíano buzá giyé. Ar kessú writer ókkole hotá hoó de hondilla, Rohingya ókkol e hálotor uore kiyólla tarar górot zaibolla saá de. Zene ki Borma hókumote mozlum Rohingya ókkolore mara tara gorér, aijjó foijjonto Rohingya ókkol nizor wotonot zaibolla kiyólla saá de híyanor uore hotá hoó de yíano buzá giyé. Zene ki Rohingya ókkolor nizor wotonot tara wafes zaibolla buli saá de híyanor uore taralla honókkan hon right, taralla honókkan right or condition nái. Tara zaga híyanor modde zai cánti babe aramiyotor sáte soli fare de héndilla, tiki fare de héndilla honó hálot nái buli hoiyé na. Duniyar writer ókkole yó hotá hoiyé de yíano buzá giyé. Rohingyalla hon honókkan héçe zaga híyanot loncóre nái de yíano buzá giyé. Ar zaga híyanor modde manúic mara dóra, hára dóra aijjó foijjonto bon gorá no. Mozlum Rohingya ókkolore Borma hókumote mara dóra goré de hínore e hálotor uore aijjó foijjonto furafuri zaga híyanor hálot thík no de yían zana giyé. Ar zodi ki Rohingya ókkololla duniyattún yían gorá foribó sóiyi babe Rohingya ókkolore nizor wotonot wafes dibolla hoddé de gile tarar guarantee de tarar mara dóra goré de hínore bon gorón, ar tarare hók loi tarare wafes donot buli hoi duniyattún yíanor uore bica gorí báfa foribó hoiyé na duniyar writer ókkole hotá hoó de híyano buzá giyé. Aró zana za de hondilla hoilé mozlum Rohingya ókkolore Bangladecor hókumote sahara diyé, zene ki házaro foijjonto Rohingya ókkol Bormar hókumotor zulum hái, mara hái, endilla kessú mori giyé, kessúre mari félaiye, kessú bout kisimor zulum hái na Bangladecot zoiboni goille. Ar Bangladecor hókumote tara sóiyi babe tarare sahara diyé. Ar lekin añára beggúne furafuri acá gorí de hondilla hoilé duniyar walottún Bormar hókumotor uore, beggúne miliyana Bormar hókumotor uore zin Rohingya ókkolore zulum gorér híyanor uore maibálla ar endilla Bormar hókumotore action loibálla buli Bormar hókumote military re yíanore furafuri acá gorá. Borma hókumote ze kisimor zulum gorér ar hínore bon gorá foribó ar hínore duniyattún ruká foribó. Borma hókumote endilla kisimor zulum goré de híyanor mutallek Rohingyalla buli yían beca beci insaniyotor modotor zoruri. Rohingya ókkolore bason ar Borma hókumote Rohingya ókkolore ódor bara kisimor zulum gorér. Rohingya ókkol aijjó nizor wotonot zaibolla saá de híyanor uore Rohingya zaga híyanor modde zonot aijjó tarar condition right no, sóiyi no. Tarattún zaibot tákile tarar hók loi, tarar right loi, tarar citizenship loi zaga híyanor modde di fela foribó. Kiyá hoilé zaga híyanor modde aijjó foijjonto zulum gorát asé de híyanolla beca beci dhoror hálot Rohingyalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.